Иахьа инаркны Аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацҳаркуеит апроект ҿыц. Ҳастудиахь Гәаартәылатәи аиҿцәажәарахь иааҳаԥхьоит зыԥсҭазааратә мҩа азҿлымҳара иаԥсахаз идыруа ауаа, аусҭгылаҩцәа, аполитикцәа, аҵарауаа, акультуреи аҟазареи рхаҭарнакцәа. Ҳдырраҭарақәа хәҭа-хәҭала, темала, даҽакала иаҳҳәозар, сезонла еихаҳшоит. Раԥхьатәи актәи асезон рызкхоит аусдкылаҩцәа, абизнесменцәа. Агәра ганы сыҟоуп иахьатәи аамҭазы аԥсуа бизнес заҟа еизҳауа аҟара ишеизҳауа ҳҳәынҭқарра асоциал-економикатә ҩаӡарагьы. Ажәакала, изакәызеи, изеиԥшроузеи иахьазы аԥсуа бизнес? Мҩамш ҳалагап. Иахьа раԥхьатәи ҳдырраҭараҿы сасыс даҳҭоуп Аҟәатәи ауараш ршырҭатә зауад адиректор Амра Ануаԥҳа. Амра, бзиала баабеит ҳдырраҭараҿы. Бзиа ббааит, Рада. Амра, бара иашаҵәҟьаны даара сеигәырӷьоит, избан акәзар, абри сара усазҵаауазар, абри бнапы злабкуа зегьы, сгәаанагарала, сбыцклаԥшуеит аҵыхәтәантәи аамҭазы, абас зегь акалашәа иманшәалахоит. Убри азын, бымшьҭа шыбзиоу агәра згоит азыҳәаны, бара была иахьхацҳаркуа ҳапроектгьы даара гәахәара ду снаҭоит. Иашаҵәҟьаны ателехәаԥшцәа ирџьарымшьарц сҭахуп, нас, бара ҳәа зысԥасҳәо, избан акәзар, бареи сареи, нас, ҳаибадыруеижьҭеи шьҭа акрааҵуеит. Иашаҵәҟьаны, раԥхьа бареи сареи ҳанеибадырызгьы, усҟан, нас, ари адиректорра ҳәа ззырҳәо, гьиуак ахагылара, аус бнапы алакны усҟан быҟаӡамызт. Иашаҟны быҩнԥҳәысын. Ааи. Ахәыҷқәа, ԥшьҩык ахәыҷқәа быман. Ааи. Ибгәалашәома уи аамҭа? Ааи. Уи, нас, ишԥабгәаламшәо, аха ишԥабгәалабыршәо убри аамҭа? Ииашаҵәҟьаны хәыҷык игәхьаабгома? Ааи, ҳәарада, ишԥасгәаламшәо? Нас сара Аҟәатәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет саналга, 1991 шықәсазы, дук хара имгакәа аҭаацәара салалеит. Нас, уи аҭаацәара харҭәаахеит ԥшьҩык аӡӷабцәа рыла. Нас, аԥсуаа есқьынгьы, нас, адҵа изыԥшуп, аха абри азҵаара ҳара ҳҿы ахаан иқәгылаӡамызт. Иарбану? Аҵеи. Аира. Зегь ӡӷабцәан, ааи, зегь ӡӷабцәан, ааи. Нас, дара рызегь аӡӷабцәа, рыԥшьҩык аӡӷабцәа, нас, рхатә ҷыда ҟазшьақәа рымоуп, аӡәы-аӡәы ихаибырҭәаауеит, убыс иоуп дара. Нас, иара, нас, сыԥшәма ахәыҷқәа даараӡа дрыхӡыӡаауан, аиашазы. Ибжьы абас ирдуны, ибжьы ҭыганы, ахаан драцәажәо сымбацызт, исмаҳацызт. Нас, сара сакәзар, сара аус суӡомызт, нас, ахәыҷқәа сааӡон, аҩны аусқәа сырҿын. Асасдкылара даараӡа бзиа иаҳбон. Есқьынгьы ҳаҩны ауаа рацәан, асасцәа рацәан. Нас, ҳразҟы ҳаигәырӷьаратә аҭагылазаашьа ҳаман. Нас, анасыԥ лашагьы убри акәзар ҟаларын. Аха аԥсҭазаара убыс иоуп, уаҵәы узықәшәо уздырӡом. Уздырӡом. Ааи. Ну, аибашьра ашьҭахь, иаразнак, нас, излаздыруала, Омар Кәарҷиа дыхагылеит иара абри ауараш ршырҭатә зауад. Ааи, иашоуп. Усҟан, бара иара ахы ахьцо, аҵыхәа ахьцо кыр бдыруазма, аҩны кыр далацәажәозма? Зынӡа ишеиҿкаау, ишеибарку кыр бдыруазма азауад аҿы? Шәалацәажәозма кыр аҩны, кыр еиҳәозма? Аусура аҟынтәи данааилак, сара, нас, зҵаарала дыхҭаскӡомызт, насгьы иара цәаҩасгьы имаӡамызт зегьы рылацәажәара. Аха, ҳәарада, издыруан, ауараш зауад даараӡа, нас, ауадаҩрақәа шамаз, нас, усҟан даараӡа ирацәан, иуадаҩын аусура, аҳәаақәа ркын, акы узаагомызт, акы узҭагаломызт, нас, арахь аусура еиҿукаар акәын, апроцесс еиҿукаар акәын, нас, игәы иҵхақәоз рацәан. Нас зны-зынла исеиҳәон игәы иҵхоз, ауадаҩрақәа, нас, убри аамҭақәагьы аан, нас, убри игәы иҵхоз азҵаарақәагьы анеицаҳаӡбозгьы аҟан. Амра, исгәалашәоит, нас, иара Омар аамҭак, нас, депутатсгьы дыҟан. Ааи, ааи. Убысҟан иара, ну, ишԥауҳәари, абри абизнес анаплакра, аусқәа, апроблемақәа аҩныҵҟала идыруан. Убри кыр ихы иаирхәозма иара уа апарламент аҿы дахьыҟаз? Нас иҩызцәа абри аҩыза аниабжьырга апарламент ахь ацара, иара идикылеит, избанзар, нас абри анаплакы, аԥсуа бизнес, Аԥсны иҟаз абизнес иаҵаз зегьы идыруан, абарҭ ауадаҩрақәа зегьы. Убра днеины, азакәан ихы иархәаны, азакәан, нас аус ауа, абизнес знапы алаку рус армариап ҳәа, иаҳараӡак убри азоуп дызцаз, нас ҩба-хԥа закәан аус адиулартә еиԥш дахьӡеит иара, иаҳараӡак абри аҭыԥантәи аинвестициақәа ирызкны. Амра, нас, ишыбҳәаз еиԥш, быс аамҭак ҟалеит, нас, быԥсҭазаара ацашьа аҽанаԥсахыз. Издыруеит, хәыҷык, нас, алацәажәарагьы биԥцәуадаҩуп, уи аҟара бзиа иббаӡом, аха ииашаны абыржәы 12 шықәса ҵуеит азауад бахагылоуижьҭеи, ус ами? Сиашоуп. Нас иҟан, ишыбҳәаз, нас иҟалап ауадаҩрақәагьы, аихьӡарақәагьы зегьы, ибырҿыцызгьы даараӡа ирацәоуп. Уажәы ара асиужетқәагьы ҳамоуп, ҳрыхәаԥшуеит, аха абри ԥшьаҿацыԥхьаӡа базхәыцуама абри Омар ииҳәарызеишь ҳәа, абри дышԥахәаԥшрызеишь ҳәа, иара иахьатәи азауад шыҟабҵаз ибозҭгьы ииҳәарызеишь ҳәа базхәыцуама? Нас уара иуҳәа анцәагьы иуциҳәароуп рымҳәо. Нас абас аҭагылазаашьа анаҟала, аиашазы, уи даараӡа ицәгьан ҳхахьы аагара. Нас амаа акыра змам ацҳа ҳақәлазшәа збеит схәыҷқәеи сареи. Нас аԥсҭазаара аҽашеит, уаанӡатәи, иахьатәи, настәи ҳәа. Убыс иҟалеит аԥсҭазаара. Аха еилыскааит акы, нас агәырҩа, сиааира схәыҷқәа шрыцҳахо. Убри аҟынтә сара исыӡбеит иара сара иааирц агәырҩа. Убри инаркны, нас сгәы иҭаскит абри иара аус дызҿыз насыгӡарц. Ахаангьы зны схахьгьы иааиуамызт абас азауад сахагылап ҳәа, аха ауаҩы иҭаххар илымшо акгьы ыҟаӡам. Сара, ибылзыршеи? Нас сара дарӷьажәҩаны дысзывагылеит иара иаҳәшьа, санхәыԥҳа. Нас уи ажәа цқьа ианаалаӡом, санхәыԥҳа, саҳәшьа Анжела ҳәа убыс сҳәоит. Иахьа уажәраанӡагьы дсывагылоуп, дсыцхраауеит. Иара убас, нас, са иаб иаҳәшьа аус луан уи аамҭа азыҳәан, иахьагьы аус луеит. Иара аколлектив аусуцәа даараӡа исыдгылеит. Абри азауад алахьынҵа хьаас исмаз зегьы сыдгылеит. Нас даараӡагьы исыхәеит иара абри апартниорцәа имаз, иколлегацәа, егьырҭ атәылақәа рҟынтәи, зны-зынла ацәыргақәҵақәа рахь данцоз, атәым ҳәынҭқаррақәа рахь данцоз, саниццалозгьы аҟан. Уи сара даараӡа исыхәеит аусураҿы. Избанзар, дара зегьы иахьа уажәраанӡагьы иҳадгылоуп, иҳацхраауеит. Уи ус бҳәоит, аха зегь акоуп, абри, нас ус ражәа алаҵаны рҳәоит, абри аполитикеи абизнеси еицәоу акгьы ыҟаӡам ҳәа, ну, зегь реиҳа узҟьашьуа, мамзаргьы сыздырам, ну, убыс ирҳәалоит, убри азын изысҳәо, ахаан абизнес знапы алакымыз аԥҳәыс, ну, шьҭахьла быԥшуазар, игәаӷьылацәаӡамзи, иашаҵәҟьаны, абри аҩыза аҭакԥхықәра ҳәарада, игәаӷьуацәан, ааи, даараӡа игәаӷьуацәан, аха, нас, уаҳа ԥсыхәагь сымаӡамызт. Избанзар, ари иара даараӡа аџьабаа азибахьан, насгьы иара убри азауад қьаадла сара сакәын учредительс иамаз, ара сара аусура сҭыҵыр акәхеит. Убри сылсыршеит сара, нас, ишуадаҩызгьы сҭыҵны аусура салагеит. Просто сазхәыцуеит, абри раԥхьаӡа баннеиз ушьҭа азауад бҿы аусура салагароуп, абри аҭакԥхықәра са сахь, нас схахьы изгеит аныбҳәа, бызлалагеи? Иарбану еиҳа иуадаҩыз бара бзыҳәан? Нас сара ари атехнологиагьы сыздырӡомызт. Раԥхьаӡа атехнологиа аҭҵаара салагеит. Абас ашәҟәқәа брыдтәаланы аҵара баҿызма? Ааи, ашәҟәқәа срыдтәалан исҵон, насгьы сколлегацәа сразҵаауан, аусуцәа сразҵаауан, есааира, есааира, иаҳа-иаҳа, нас, сдырра ҳаракхо иалагеит. Убри, нас, аус умукәа, аус акгьы ҟалаӡом, нас, даараӡа аџьабаа убароуп, аиаша азыҳәан. Ус мариала акгьы ҟалаӡом. Уи нас уи баналагозоуп. Ушьҭа 12 шықәса ҵуеит азауад бахагылоижьҭеи, изеиԥшраз абарҭ 12 шықәса бара бзыҳәан? Ишԥамҩаси? Нас 12 шықәса рыла иҟалаз рацәоуп, нас ауадаҩрақәагьы аҟан, аихьӡарақәагьы ҳаман, иагьҳамоуп, 80% инареиҳаны ажәытә мыругақәа ҿыцқәа рыла иҳаԥсахит. Насгьы сара азауад аҿы саннеиз ауараш мацара заҵәык акәын иҭрыжьуаз. Иара уанӡагь уаҳа акгьы ыҟаӡамызт. Ус ами, асовет аамҭақәа рзыҳәан. Асовет аамҭақәа рзыҳәаны аӡыхаақәа ҭрыжьуан. Иҟан усҟан. Абри аибашьра ашьҭахьоуп уаҳа ауараш ада акгьы ыҟаӡам. Ауараш ада акгьы ҭрыжьӡомызт, иара уигь даараӡа иуадаҩын аҭыжьра, нас амыругақәа ааугар акәын Урыстәылантәи, арахь аҳәаақәа ркын. Насгьы иҟамызт аԥара аганахьала алшарақәа, абанкқәа аус руамызт, нас аҳәынҭқаррагьы усҟак ибеиамызт, даараӡа ирацәан, ҳәарада. Нас уажәы ҳара иҭҳажьуа аалыҵ 40, 45 хкы инареиҳаны иҟоуп. Раԥхьаӡа ҳа Уи урҭ бзааныскыло анҵамҭагьы ҳамоуп, убри иазкны, убра зегьы аҳәоит иара, избан акәзар, ҳкорреспондент дыҟан, иҭылҵааит, аха убри ҳахәаԥшаанӡа даҽа зҵаарак бысҭар сҭахын, бгәаанагарала абыржәы, абыржә баанҭгыланы базхәыцуазар, абри иҟабҵаз зегь иашоума, бызқәу амҩа иашоума бгәаанагарала? Ааи, сгәы иаанагоит, ҳазқәу амҩа иашоуп ҳәа, избанзар, азауад аихьӡарақәа рацәаны иамоуп. Иҭҳажьуа ахаҭабзиара ҳаракуп, нас Урыстәылантәи иаҭаауа ртәы ҳҳәозар, даараӡа гәахәарыла ирыдыркылоит ҳара иҭҳажьуа арыжәтәқәа. Иара, нас, ҳаргьы Аԥсны иқәынхогьы даараӡа бзиа ирбоит, аиашазы. Аха абарҭ Урыстәылантәи иаауа абас гәахәарыла инрыдыркыло ари ҳа ҳзы гәадуроуп, ҳәарада. Ҳәарада. Уажәы Арда Џьапуаԥҳа ажәа лаҳҭап, иаҳзеиҭалҳәоит иара убра азауад аҿы иҭрыжьуа аалыҵ зеиԥшроу. Аҟәатәи ауарашьтә зауад ҳаналацәажәо, иаҳҳәароуп иара жәларбжьаратәи астандарт ISO 32 000 иақәныҟәаны аус шауа. Иҭнажьуеит 35-к алимонадқәа, ауараш хыхкык, аквас, урҭ рыдагьы артезиантә ӡы, азантеи ауадҳареи. Аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы азауад иҭнажьуа алимонадқәа рыхәҭаа 30% ыҟоуп, ауараш 25%. Ҳара ҳзауад аҿы иҭнажьуеит х-сегменткт алимонад, уи ПЭТ ҳәа захьӡу асегмент, уи еиҳа ахәмариоуп, нас еиҳа агәыбжьанытәи, уи линейка сухумских лимонадов ҳәа изыхьӡу, уи ахә хәыҷык еиҳа идууп, нас фруктоз ҳәа захьӡу ҳара иҳамоуп алимонад, уи егьырҭ асегментқәа раасҭа еиҳа ахә ҳаракуп, избанзар иара иалоу, иара злаҟаҵоу амарҭқәа аԥсабаратәи ашәырӡы ауп. Насгьы иара етикетка ацымхәрас иамоуп иара ахатәы адекор, ахҩагьы Италиантәи иаагоуп. Иара иалоу амарҭқәагьы еиҳа ахә ҳаракуп егьырҭ асегментқәа раасҭа. Ахьӡ иара акалашәа иҟоуп, избанзар фруктоз уи урысшәала иуҳәозар фрукты из страны Оз, ԥсышәала иуҳәозар ашәырқәа еиуеиԥшым иџьашьатәу атәыла Оз аҿынтәи иааго. Иара Аԥсны ус нас инаԥырҵоз иара убри ахьӡ ус ихәыцит, Аԥсны, страна Оз еиԥш, атәыла Оз еиԥш иҟоушәа ус иҟарҵеит. Азауад иамоу ахатә лабораториа зыҽны иҭрыжьуа аалыҵ гәамҭакәа аахәа ҩышҟа инарышьҭӡом. Аетапқәа зегьы рҿы ҷыдала ахаҭабзиара иацклаԥшуеит. Уи азы акәзар ҟалап еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа зааныркыло. Ҳара ҳаалыҵ есышықәса иаҳгоит авыставкақәа рышҟа, Урыстәылоума, Европоума, есымша иҳанаршьоит аԥхьахәқәа, ахьтәы амедалқәа, агран-приқәа, аха зегь реиҳа аԥхьагылоу ҳәа иҳаԥхьаӡоит Продекспо ҳәа иҟоу авыставка ҟарҵеит 2019 шықәса рзы, уа иҳанаршьеит гран-при, насгьы ҳара лучшее предприятие ҳәа изыхьӡу иҳанаршьеит. Азауад еиқәшәоуп иреиӷьу аамҭа иашьашәалоу атехникатә мыругақәа рыла. Аус руеит 120-ҩык рҟынӡа аусзуҩцәа. Ацех аҿы аус зуа рҽырыԥсахуеит сменала. Азауад амыругақәа ирылдыршоит сааҭк ала цәаҳәацыԥхьаӡа 10 000 цыра аԥатлык аушьҭра. Иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы иҟоу апандемиа русура ишаԥырхагахазгьы, амыруга ҿыцқәа раахәара иахьӡеит азауад анапхгара. Абыржә ҳахьгылоу аздание дуӡӡа ҿыцны иргылоуп. Ара иҩнагылоу амыругақәа зегь ҿыцуп. Ҿыцны абас ахаҭабзиара змоу апродукциақәа ҭыжьра ҳгәы иҭоуп. Абри амыруга ҿыцқәа иҟоу шьақәҳаргылар, апиво ҩынтә-хынтә еиҳаны иҭҳажьыртә еиԥш алшара ҳауеит. Алимонадқәагьы убыс ҩынтә-хынтә еиҳау азин ҳауеит, азин ҳәа аҭирагьы аҭахуп, ари аҭыжьра мацарадагьы, убри нас хәыҷык уажәы аҭирҭақәагьы хәыҷык акалашәақәа иҟоуп. Аха иҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит аамҭа бзиақәа. Ари азауад иҭнажьуа ауараш Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәым, уи анҭыҵгьы зхаҭабзиара ҳараку ҳәа аӡбахә наҩхьеит. Араҟа уи ашраҿы рхы иадырхәоит ҩ-технологиак, аклассикатәи, насгьы ЦКТ ҳәа изышьҭоу атехнологиа. Ацех аиҳабы аклассикатә технологиала азауад аҿы ауараш ршра шымҩаԥысуа ҳирбеит. Иалагоит иара арыц лаганы ижәбо ацистернахь албаашьҭрала. Анаҩс аӡи иареи еиладыршуеит, уи нахыс ар аӡарҭаҿы арыц ааҵхны анаҩстәи аетап ахь ирышьҭуеит. Ауараш аршра ари аамҭа зҭаху усуп, агьама бзиа аиуразы иаҭахуп зхаҭара ҳараку амарҭхәқәа, убарҭ иреиуоуп ҷыдала Петербургынтәи иаарго ауараш ршраҿы зыда ихәарҭам адрожжтә культура. Ари азауад аҿы хәышықәса раԥхьа иналукааша хҭысны иҟалаз, азауад аршраҿы рхы иадырхәо адрожжқәа клеткак ала рхатәы лабораториаҿы ирылдыршеит акультура аизырҳара. Ари апроцесс, анаҩстәи апроцесс даҳзалацәажәоит алабораториа аиҳабы Иана. Ари сара иалыскаар сҭахуп, абри адрожж клеткак ала изҳарҳауа даараӡа ахаҭабзиара ҳаракуп, насгьы агьама аҽаԥсахоит апиво иналарҵо. Ҳара абри изҳарҳауеит алабораториаҿы, нас иааҳгоит, стерильно ҳәа изырҳәо, абри ауадаҿы изҳарҳауеит, нас иҳашьҭоит иара апроцесс ашҟа, 20 мш игылоуп, еибафоит апивеи иареи, нас иҳашьҭоит арозлив ашҟа ишықәнаго. Зыӡбахә ҳҳәаз адрожжқәа ацистернаҿы ауараши иареи анеилалалак, аибафарҭахь ирышьҭуеит. Ари атехнологиа убас ишьақәгылоуп, ауаҩы атехника дахылаԥшуеит ада, уаҳа ҽакала ихы алаирхәӡом ауараш аршра апроцесс. Аибафарҭа аҭыԥ ахь ианаҳашьҭлак, бжьымшы-аамшы убраҵәҟьа игылоуп, ихәмаруеит, нас иара ахаҭа еиҵашны иантәалак ашьҭахь, иҳархьшәашәоит. Амни излаҳархәмаруаз адрожж иамаз, уи иара иазҳауеит уа ауараш ианалоу. Нас абри ианҳархьшәашәалак, аҽеизнагоит иара ҵаҟа. Адрожж аҵхны, нас даҽа ҭыԥк ахь ииаҳгоит еиҭа. Убра еиҭа 20, 25 мшы еиҭа убра игылоуп. Иахьа ҳазлагаз, мызкы ашьҭахьоуп аԥыҭлыка иҭаҭәаны, ауаҩы ихы ирхәартә еиԥш, инҭыҵуа абра азауад аҟынтәи. Амра, ажәакала, ателехәаԥшцәа ишрыдыркылаз сыздырам, аха сара сзыҳәан аартрак иаҩызахеит абри ауараш рышра, уи наукоуп. Ааи, иашоуп. Ус узнеироуп. Избан акәзар, абра Ардагьы даара иџьашьаны илҳәон, культура клеткак ала, иара акультура зегьы, убри адрожж культура зегьы, убри клеткак иалҵыр ауеит 10 миллионк инареиҳаны аклеткақәа. Убас иоуп иара апроцесс. Ажәакала, абри ҵарадыррак, наукак ала шәызнеиуа. Иашоуп, избанзар, ауараш мышкала иршны, адырҩаҽны, иаҳҳәап, иуҭиртә уҩыза ҭагылазаашьа амаӡам, атехнологиа даараӡа, нас, иӷәӷәоуп ҳәа сҳәар ауеит. Нас, атехнолог еиҳабы Адгәыр Ҵәыџь ишиҳәаз еиԥш, абри ауараш ршны аҭирахь инаҳгарц азыҳәан иаҭахуп 30 мшы. Аиеи. Уи адагьы, уи нас, ари алыҵ аныҟауҵеит, нас ианиуршит, аӡыхаақәа ҟауҵеит, егьит, аха абра блаборантгьы далацәажәон, иара абри, нас изҭауҭәо, нас аҭирҭахь инаугаанӡа, изҭоу зеиԥшроугьы, абри адизаин ҳәа дызлацәажәоз ахьӡқәа роума, егьиума, уи зынӡа даҽа наукакоуп. Ааи, уи зынӡа даҽакоуп. Исгәалашәоит, зны бареи сареи ҳаиқәшәан, џьара Испаниантәи ауп ҳәа сыҟоуп, бгьежьны баан быҟан, убри мышқәак ҵуан, абас бгәаҵԥыҳәа анеиҭаҳәара баҿын, абри ахааӡқәа убысҟан иҭшәыжьран шәыҟан, убырҭ ахҩақәа ирхашәҵоз, убри азы мацара ҷыдала Испаниа бцаны убри, Ааи, ааи, сыӡӷаби сареи, нас, Испаниа ҳцеит, абри ахҩақәа ирхарҵо ахьыҟоу анаплакаҿы ҳнеин, ҳаҭааны иаҳбарц, нас, иалаҳхырц, адизаингьы уа дара рҿы иаҿаҳҵарц. Даараӡа ибзиан ҳрыдыркылеит Барселона ҳахьнеиз. Нас афоиеаҿ ҳаныҩнала, аекран аҿы бзиала шәаабеит Аԥснынтәи ҳәа ҳахьӡ, ҳажәлақәа нҵаны, убыс пату ҳақәҵаны, нас ари, ишеилышәкаауа еиԥш, ари Европоуп. Европа ҳара макьана ҳахнаҵартә, нас, аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аха убыс даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит, нас иахьа уажәраанӡагьы уахь Европантәи абри аагара ҳаҿуп. Ажәакала, абанҭ ахҩақәа мацара, абри аҳәаанырцәынтәи адизаингьы ҟаҵаны, убрантәи иааганы иҟоуп. Амра, бгәаанагарыла иахәҭоума абриаҟара, абри, ишԥасҳәари, амч алша, ахарџь ақәырӡра иҟамлаӡо, иаҳа нас иаармариан убри аҟаҵара? Абри нас, сара аусура саналага, раԥхьаӡа убыс сыӡбеит, абыржәы нас иҿыцу џьара ак ҭыжьра ҳаналаго, абри феидак алаҳхындаз, абри ԥара дук ҳарҳандаз ҳәа акәӡам, сара сзышьҭаз алҵшәа акәын. Иҭҳажьуа, аԥшра аманы, иҭоу агьама бзианы. Ажәакала, абри аестетика агангьы. Ааи, аестетика нас даараӡа уигьы нас акраҵанакуеит, ауаҩы ианибо, иибо игәаԥхозароуп. Абри нас уажәы аполка аниқәгылазар ҳҳәап, абри данахәаԥшлак, аҳ, абри зжәындаз ҳәа убри агәаҳәара. Даҽак акәымкәа, баптәала ихырц азыҳәан. Ааи, ааи, убри агәаҳәара изцәырҵыроуп. Нас убри азыҳәан ҳара абри еиҳараӡак апремиум класс ҳәа иҳамоу, даараӡа нас ҳамеигӡакәа, иахәҭаз зегьы ала ҳазнеит. Амра, ну, иахьатәи абызшәала иуҳәозар, абри бызлацәажәо иахьӡуп маркетинг. Иашоуп. Абри акраҵанакуама бгәаанагарала иара абизнес аҿы? Ҳәарада, насгьы абри ацәыргақәҵақәа ҳанарҭаауа, абри ҳара иҭҳажьуа арыжәтәқәа, нас егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы егьи ианырбо, даже иџьаршьоит, абри абас иҟоу арыжәтәқәа, абас иԥшӡоу, абас ихаау Аԥсны иҭыжьуама ҳәа иазҵаауеит. Ҳәарада, ҳазыҳәан ари гәыдуроуп, гәырӷьароуп ҳазыҳәан. Ауараш аӡыхаақәа ирыҟаҵара апроцесс аҟынтә иҳаиасып абас иаҳа иҳараку, ишысҳәара сыздырам, азҵаарақәа рахь. Бгәаанагарала, иахьа, нас, абас азауадқәа иахьа, нас, аҭыԥантәи аалыҵ ҭзыжьуа, ауараш рышырҭатә зауад Аҟәатәи еиԥш иҟақәоу иахьа, нас, акык-ҩбак роуп иҳамоу, аиаша ҳҳәаат. Убри азыҳәан, бгәаанагарала, абас еиԥш иҟоу азауад рольс инанагӡои иахьа Аԥсны аекономикаҿы? Иара анаплакыҩцәа реилазаараҿы, иара бара, 20-ҩык лҳәеит, абра Арда, иашоуп, аус зуа убра дара рыԥсҭазаараҿы рольс инанагӡои? Аекономикала ҳалагап нас. Нас, Рада, бара ишыбҳәаз еиԥш, азауадқәа аус зуа даараӡа имаҷуп уажәы Аԥсынра. Ҳара, нас, ҳзауад асоциалтә ҭакԥхықәрагьы амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар 120 ҭаацәара, аԥсуа ҭаацәара ныҟәаҳгоит иахьа. Иара уи адагьы, нас, ашәахтәқәа алаҳгалоит аҳәынҭқаррахь. Насгьы абри иҭҳажьуа, нас, ҳара акурорттә ҳәынҭқарроуп, ус ами? Уахьынтәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа, анааиуа, даараӡа интерес ду рымоуп абри Аԥсны иҭрыжьуа, аԥсуацәа зхо арыжәтәқәа роума, иҭҳажьуа роума. Нас убри дара гәахәарыла ианрыдыркыло, бзиа ибаны ианрыдыркыло, ҳара ҳзыҳәан уи нас даараӡа акраҵанакуеит. Ус акәзар, абри ҳаиасып иаҳа иахьазы азауад аҿаԥхьа иқәгылоу иаҳа иуадаҩу апроблемақәа иарбану? Нас, апроблемақәа есқьаангьы иоуп. Уажәгьы иҟоуп, ҳәарада, апроблемақәа, нас уажә ҳазҭагылоу аамҭа имариаӡам, ари, нас, ачымазара иахҟьаны иҟоуп, ҳапроектқәа иаанкылазгьы ыҟоуп, иҟоуп наҟ инаскьаганы иаҟаҳҵарц ҳгәы иҭоу. Абри, нас, ашықәс иалагӡаны ҳгәы иҭоуп иҵегьы иҭҳажьуа аалыҵ, нас, аҽарҭбаарц ҳгәы иҭоуп иџьбароу рыжәтәқәа рҭыжьра. Да. Уи нас хәыҷык нас ҳалацәажәап, амаӡа нас иаҳзаабыртып. Амра, исаҳә, бгәаанагарала, нас, ушьҭа абри 12 шықәса ҵуеит, убри бнапы алакуижьҭеи, баҿуижьҭеи, қәҿиарала баҿуижьҭеи. Иҟоума аҳәынҭқарраҿы аилкаара аҳәынҭқарра аганахьала? Абри ауараш ршырҭатә зауад еиԥш иҟоу анаплакы иахьазы ҳаекономикаҿы милаҭтә мазароуп ҳәа. Ааи, сгәы иаанагоит, избанзар Ахаҵгылара амоума аҳәынҭқарра аганахьала? Насгьы иара абри иҭҳажьуа, иара ауараш акәзаргьы, ари шьҭа марканы иҟалеит, Аԥсны азыҳәан ибрендхеит, аиаша азыҳәан. Нас шәгәы иаанамгааит уажәы ари сара салаҽхәеит ҳәа, аха иара иашаҵәҟьаны ус егьыҟоуп. Избанзар, убасҟак бзиа ирбеит абри ауараш иҭҳажьуа, нас иара атехнологиа иҳамоу, ари акрызхыҵуа технологиоуп. Уи атрадициақәа ҳрыцәхьаҵны аус ҳауӡом ҳара. Нас аҳәынҭқарра аганахьала, аҳәынҭқаррагьы еилнакаауеит, ҳәарада, нас ара Аԥсны иҟоу анаплакқәа ацхыраара шырҭаху, избанзар, нас ари ҳара уажәы алагалақәа ҟаҳҵоит, ашәахтәқәа алагалақәа. Ари нас ҳара ибзианы аус ҳур, ҳаиԥымҟьаӡакәа аихьӡарақәа ҳаур, нас ашәахтәқәагьы ирызҳауеит, иара нас аҳәынҭқарра азыҳәангьы ари бзиами, нас ари аҿиароуп, аизҳароуп. Сгәы иаанагоит аилкаара рымоуп ҳәа. Абри аус иаҵанакуа еилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиоуп, еилыркаауазар, бгәы ишԥаанаго, абри аҿыц алагалара бҳәеит, убри ишаҭаху бҳәеит, аха изакәызаалакгьы ҿыц акы уаналаго, ну, баша ҳәала аҟәрышь аҭахуп. Иашоуп, иашоуп. Иашоуп. Нас уажә ҳара ҳзауад уҩыза алшара амаӡам, ҳхатә ԥарала ҳаҿио, аус ҳауа, ҳара нас акредит ресурсқәа рахь ҳхьаԥшуеит, ҳәарада. Нас акредитгьы есқьынгьы аиоура мариаӡам. Иуоургьы, нас процентная ставкагьы убасҟак иҳаракуп, нас аусураҿы иуԥырхагахоит, ҳәарада, нас ари иурҳауа зегьы арахь абанк иалоугалар акәхоит. Убри аганахьала ауадаҩрақәа, ҳәарада. Ишәызцәырҵуеит зегьы акоуп, аиеи. Насгьы абра зҵаарак бысҭар сҭахын, сыздырам, ибгәалашәозар иара ацифра, шықәсык абри ауараш ршырҭатә зауад ашәахтә иаланагалои аҳәынҭқарраҿы? Нас иаҳгозар, аҵыхәтәантәи ашықәс, 19-тәи ашықәс, 40 миллион алаҳгалеит аҳәынҭқаррахь. Ну, уи зхысҳәаауа еилыбкаауеит, избан акәзар, иахьа ари аԥхьа ҳаналагоз ишысҳәаз еиԥш, абизнес иаҳа иҿиозар, иахьа ҳаекономика иҿиоит, избан акәзар, ашәахтәгьы. Ааи, насгьы есшықәса ари, нас ацифра иаҳа-иаҳа иацлоит, иагхаӡом. Уажәы иара азауад аалыҵ ахыԥхьаӡаратәы ҳалацәажәеит. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп анаҩстәи анҵамҭа, нас иацаҳҵап ҳаицәажәара бареи сареи. Аԥхгара ирылшо зегь ҟарҵоит азауад аусура ҭыԥк аҿы имгылакәа қәҿиарала аус ауларц азы. Еилкаауп, егьа иманшәалоу, ибзиаӡоу атехникатә мыруга ургыларгьы, ауаҩы иахәҭоу ахылаԥшра анизамҭа, алҵшәа бзиа ҟалом. Убри еилкааны, азауад анапхгара даара азҿлымҳара арҭоит аусзуҩцәа рпрофессионалтә еизырҳаразы атренингқәа рымҩаԥгара. Убас 2018 шықәсазы Кайдзен аинститут аҟынтәи абизнес-консультант Виолетта Филиппова дааԥхьаны азауад аусзуҩцәа зегьы рзы атренинг мҩаԥыргеит. Я благодарна за возможность увидеть этот завод, потому что у этого завода огромный потенциал. Если говорить о возможностях, которыми обладает завод в той среде, в которой он работает, то эти возможности очень большие. Как профессиональный консультант, который занимается консалтингом более 10 лет, я хотела бы сказать, что в течение 2-3 лет при развитии завода в области Lean они могут удвоить тот объем, который они выпускают собственными силами. Аҭыԥантәи атренингқәа рыдагьы шықәсык ахь знык иадамзаргьы азауад аиҳабыра, алабораториа, ацехи аусзуҩцәа рышьҭуеит апрофессионалтә еизырҳаразы иҿырԥшыгоу Урыстәылатәи азауадқәа рахь. Апрофессионалтә еизырҳара ацклаԥшрадагьы идуу аколлектив аҿы анапхгара ирылдыршеит аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа раԥҵара. Уи азауад аиҳабы Амра Григори-иԥҳа илыбзоуроуп ҳәа лыԥхьаӡоит 15 шықәса азауад аҿы аус зуа афинансқәа рдиректор. Азауад аҿы аус ду лнапы алакуп, зегьы хылаԥшра рылҭоит. Уи, ҳәарада, лара дахьынӡаҟоу, илылшо акәымкәа, илылымшогьы ҟалҵоит, илыллыршоит. Азауад убыс еиҿкааны илымоуп, аҿар роума, аиҳаб иоума, аиҵбы иоума, зегь лара еидкыланы, зегьы дырхылаԥшны, зегьы ргәы иаҭаху ҟаҵаны, абри абриоуп ҳәа иналыдгылаз днарыгәҭасны ҳәа ҳәашьа ыҟаӡам. Дара ишырҭаху аамҭа рыҭаны, зегь рыла ахылаԥшра рылҭоит. Араҟа абжеиҳан аус руеит аҿар, урҭ ирывагылоуп хаҭала пату қәҵарала изызнеиуа Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәагьы, ишьақәгылоуп абиԥарақәа реимадара. Иааиз ахәыҷқәа зҭаацәа ыҟам ыҟоуп, аибашьраан акин, убырҭ зегьы еидкыланы, пату рықәҵаны аус длыруеит, аӡәгьы игәы далмыргеит, ҳгәы иаахәоит уи аҩыза апату қәҵара ахьыҟоу. Ҳаргьы иҳалшо ала ҳлыдгылоит, абри дызҿу арҽеирақәа, рҿыцрақәа зегьы даара ҳадгыланы. Дзеиԥшроу шәеиҳабы аусураҿы, дыџьбароума? Амра Григорьевна аусураҿы иахәҭоу, иахьатәи аамҭа иахәҭоу адырра дуӡӡа лымоуп, аилкаа дуӡӡа лымоуп. Лцәажәашьа хаауп, луаҩышьа хаауп, ианаҭахугьы ари аколлектив дууп, ара 100-ҩык иреиҳаны аус руеит, арҭ зегьы ргәаҟаҵарагь цәгьоуп, аха зегьы ргәы ҟаҵаны ирманшәалан, абас иахьа уажәраанӡа аус луеит. Азауад аусура алҵшәа бзиа иуртә еиԥш ишьақәыргыланы, аколлектив аҿы аизыҟазаашьа бзиагь аԥҵаны реицнагара, зыбзоуроу анапхгараҿы рыжәҩақәа еидкыланы аҭацеи анхәыԥҳаи реицушьа ҿырԥштәыс ахьыҟоу азы акәзаргьы ауеит. Арда Џьапуа, Алықьса Бастурков, ҷыдала адырраҭара «Гәаартылазы». Амра, ара бколлега азҵаара ахьирҭаз быџьбароу, быџьбарам, ус иаахтныҵәҟьагьы егьизымҳәеит, быџьбароу, быџьбарам бхаҭа? Нас, аха ари аҩыза аус аҿы уџьбарамзар ҟамлозар. Уи азҵаара сара аҭак сызбымҭар ҟалап, Рада, избанзар, нас уи дара аусуцәа ирҳәароуп. Ишԥо, сҟазшьа, сыџьбароу, сыџьбараму? Ус лбызшәа хаауп, иҳәеит, нас лбызхауп, иҳәеит. Нас изқьаангьы ухаангьы изыҟалом, избанзар, нас ара азауад дууп, аусуцәа рацәаҩуп, нас аӡәгьы, нас дурҽхәароуп, агьи хәыҷыкгьы, нас иқәнагогьы ауҳәароуп, нас ишԥаҟауҵари? Ари нас азауад аҭаацәа реиԥшоуп ишыҟоу. Нас ахәыҷы аӡәы уиацәҳауеит, аӡәы дургәыбзыӷуеит, абрагь убысоуп ишыҟоу. Абыржәы абра исыҵарҳәоит, ишиашоу ицу аефир аҿы ҳауп, убри иаршаҳаҭуеит, абыржәы исыҵарҳәеит, Facebook аҿгьы ишиашоу ицу аефир ала ҳаҟоуп. Бколлегак аус быцызуаз, Мака лыжәла сарҳәан исхашҭит, абра асиужет анцоз убыс лҳәеит, это супер женщина ҳәа нылҵеит. Убри аҩыза акомментари ҳауит. Уи абри иаҳҳәоз атема инадҳәаланы. Амра, иашаны даҽа зҵаарак бысҭоит, иаҳа хәыҷык ус, нас иаҳа ихадоу азҵаарақәа рахь ҳаиасуеит. Абри аалыҵ, ауарашоума, аӡума, аӡыхаақәоума, шәа, бареи бҭаацәеи шәхаҭа шәхы иашәырхәома? Ааи, ҳәарада, ҳәарада, сара, нас, иаҳараӡа еилкааны бзиа избоит аӡыхаақәа рахьтә ҭархәын. Ахәыҷқәа еилых рымаӡамкәа зегь бзиа ирбоит, аха зны-зынла, аиаша шәасҳәап, нас, аҩны аагара насхашҭуа. Убри аҟынтә ахәыҷқәа иааигәа адәқьан аҿы ицаны зны-зынла иааргалоит. Иаахәаны. Абра Арда лрепортаж аҿгьы лҳәон, баргьы балацәажәеит, нас, азауад аалыҵ ахыԥхьаӡаратәы иахьазы. Банбазнеи убри, бара бхаҭа, абри ауараш аҿы уаангылар ҟалаӡом, иҵегь иацҵалатәуп, иҵегьы ирҭбаатәуп ҳәа? Нас, сара убыс сыӡбеит аџьармыкьа хәыҷык иҭысҵаарц. Иарбан ӡыржәтәқәа Аԥсны иҟоу, иҟаму. Нас аҭҵаара саналага, избеит, нас, иҟоу зегьы аимпорт цәашахо. Ҳара Аԥсны ишҳамам ҳара ҳӡыхаақәа. Иҟан аӡыхаақәа, аха урҭ рсегмент даараӡа, нас, иԥсыҽын. Абри апет сегмент рымҳәо, уи даараӡа, нас, иԥсыҽу сегментуп. Сара исҭаххеит абри аӡыхаақәа аԥаҭлыка иҭаҭәаны иҭҳажьларц, асаркьа злыху аԥаҭлыка. Нас уи иаҳа аекологиа аганахьала иаҳа ицқьоуп, иаҳа ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Насгьы ҳара, нас, аԥсуаа ҳашԥоу, иԥшӡоу зегь бзиа иаҳбоит, нас ҳчарақәа роума, даҽакоума, нас арыжәтә ԥшӡақәа анықәгыла, даараӡа, нас, уи ҳгәы иахәоит, ҳацклаԥшуеит. Убри аҟынтә, нас, 2010 шықәса рзы иааҳхәеит амаруга ҿыцқәа, ҳалагеит аӡы хаақәа рҭрыжьра. Аӡы хаақәа рҭрыжьра, нас, ҳалагеит хәыҷы-хәыҷла, иаҳа-иаҳа иара алинеикагь ҳарҭбаауан, аԥхьа хԥа-ԥшьба цыра роуп иҭҳажьыз, нас иацаҳҵо, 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 10, 12 рҟынӡа ҳнеит. Нас ари абжьаратәи асегмент акәын. Нас иаҳҭаххеит иҵегь ҳапланка шьҭаҳхыр. Ҳгәы иҭаҳкит апремиатә сегмент ҭҳажьыртә еиԥш. Нас аԥхьан аусуҩ Иана Отырба ишылҳәаз еиԥш, ари аԥатлыка иаҳа аԥшра иаҳа ҽакуп, ҽакала ирхиоуп, абри акерамикатә шәыгақәа рыла ирхиоуп. Ну, адекор ҳәа ахьӡуп иуҳәозар. Иара ахы иахаҳҵома, иара агәаҭома, иаҳа, нас, хаҭабзиарала иҳаракуп, иаҳа аԥсабара рацәахоуп. Уигьы дук мырҵыкәа усҟак рыбжьымсӡеит, ааи, ааи, ҽаҩаӡароуп шьҭа. Нас абри ҳара аӡы хаа, ааи, ааи, уи ҽа сегментуп. Нас абарҭ ҩышықәса, хышықәса роуп ирыбжьысыз. Нас убыс алшара ҳауит абри Урыстәылантәи иааргоз аӡы хаақәа, нас ара уаҳа иҟамлартә еиԥш. Урысшәала уҳәозар, мы их вытеснили. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Сара акызаҵәык исгәалашәоит, уажә сазхәыцуан иашаҵәҟьаны, иарбаноуп абри иаҳжәуаз? Черноголовка. Араду ҳәа акы ыҟан абри, аибашьра ҟалаанӡатәи ҳаныхәыҷқәаз убри. Ааи, Фанта, Араду. Да, убри заҵәык, убри акәын иҟаз. Кока-кола. Уажәы ҳәа хымԥада уи даҽа ҩаӡаракоуп ус уахьахәаԥшуа, иара адизаингьы, ахаҭабзиарагьы. Хымԥада, акагь сызҳәом, сара схаҭа изжәуа аӡәы иаҳасабала. Абра асиужет аҿгьы, арепортаж аҿгьы илҳәон, еиуеиԥшым абри ацәыргақәҵақәа шәышрылахәу, еиуеиԥшым аԥхьахәқәагьы шыжәгахьоу. Амра, абри азауад аԥсҭазаараҿы убри акраҵанакуама, убри алахәхара шәара шәзыҳәан иаанагои? Ҳәарада. Стимул шәынаҭома, иашаҵәҟьаны, абри умнаҭома? Ҳәарада, иҳанаҭоит астимул. Абра иара ацәыргақәҵа аҟынтәи ауп ҳәа соуп. Ус абри. Ааи, ааи, ари ҵыԥх Продэкспоаҿы ҳхы алаҳархәит. Зегьы иреиҳаӡоу аԥхьахә ҳара иҳарҭеит, иҳанаршьит. Насгьы ҳара ҳнаплакы зегьы иреиӷьу. Шәазыԥшызма уҩыза ахәшьара? Аиаша шәасҳәап, нас, џьара ак шҳаҭәаршьоз аҟара агәра ганы ҳаҟан, аха зегьы иреиҳаӡоу гран-при ҳара Аԥсныҟа иааҳгоит ҳәа уҩыза агәыӷра ҳамаӡамызт. Нас акомиссиа ацәажәара ианалага, нас, араӡын амедал нас изыхәҭаз ирырҭеит, ахьтәы медал зыхәҭаз ирырҭеит. Аиаша шәасҳәап, хәыҷыкгьы ҳгәалаҟазаара, ааи, каҳан иҟан, нас шьҭа акгьы ҳмоузар акәхап, избанзар агран-при ҳаҭәаршьоит ҳәагьы, аиаша шәасҳәап, ҳхахьы иааиуамызт. Аха иҳаҭәаршьеит, даараӡа, ҳәарада, уи ҳзы гәыдуроуп, иара Аԥсынразы, избанзар абри абас иҟоу ацәыргақәҵақәа, абас, нас, аихьӡарақәа иҟоу ари, ҳәарада, Аԥсынра аӡы рнагоит. Ҳара мацара ҳакәӡам, азауад мацара акәӡам. Амра, ҳәарада, нас, абри аҩыза аус иуадаҩу аус ду унапы аналаку, иҟоуп зны-зынла, ну, са сгәы ишаанаго ала, агәкаҳарагьы зны-зынла ианацу ыҟоуп. Иҟалалома ус ба бҿы? Абри абасҭахыз, сзаланагалеи, изысҭахыз ҳәа аныбҳәоз ҟалалозма? Иҟалап, уажәшьҭа уи ақәҿиара дуқәа шәымоуп, егьиуп, аха. Рада, аиашаз, нас, уҩыза ҟамлац ҳәа сызбаҳәом. Нас, дарбанзаалак анаплакы знапы алаку, нас, ауадаҩрақәа дырниоит, нас, ицәырҵуеит аԥынгылақәа. Аха сара сҭаацәеи, нас, снапаҵаҟа иоу аколлективи раԥхьа исыду аҭыԥхықәра еилыскаауеит. Убри азыҳәан, нас, зегь ҟасҵоит, абри сыԥсыҽрақәа, нас, аамҭалатәи, ну, сыриааиртә еиԥш. Убри сбазҵаар сҭахын, иарбану убысҟан, убыс аамҭақәак аныҟалало, нас, амч бызҭо, ԥхьаҟа ибыхо, ԥхьаҟа бызго? Ааи, нас, раԥхьаӡа иргылан схәыҷқәа срызхәыцуеит. Нас аколлектив аусуцәа срызхәыцуеит. Ҳәарада, нас амҩабжан исзааныжьӡом, асоциалтә ҭыԥхықәра еилыскаауеит исымоу, урҭ рҿаԥхьа исымоу, исыду. Нас иара, насгьы иусгьы амҩабжан иаансыжьыр сҭахӡам, шьҭа убри азы амҩа ҳанылахьеит, шьҭахьҟа ҳхьаԥшыр ҟалаӡом. Уи зысҳәаз, амара, иара убри сзазҵааз, абри аԥхьа ҳадырраҭара ҳаналагоз ус сҳәеит, абри иара ҳпроект иналагӡаны еилаҳкаар ҳҭахуп изакәу изеиԥшроу иахьа аԥсуа бизнес. Ииашаны, бжеиҳан уахәаԥшуазар, аԥсуа бизнес абри ҳаи-шьыри ҳәа ибзианы иналаганы, иаразнак иааԥсыҽхоит, мамзар иааҟәыҵуеит, мамзар еилаҳауеит. Абри, ҳәарада, иара азауад иҟанаҵо уи, ну, ишԥасҳәари, иқәҿиароу ҿырԥштәуп. Ус ами? Избан иахьа бгәы ишԥаанаго абри аԥсуа бизнес иамоу, иаҵоу, абри ҳменталитет акәу иаҳԥырхагоу, иарбану абри иара иаҳа имаҷу абизнес ҳәа зҿу абри средний, малый ҳәа ззырҳәо, убырҭ аҿиара роуртә еиԥш иаҳԥырхагоу иахьа? Нас, абизнес аҿиара иоуртә еиԥш иаҭахуп иақәнаго азакәанқәагьы. Уагьы ҳаԥсыҽуп ҳәа бгәы иаанагоит? Уагь ҳаԥсыҽуп, ҳәарада, даараӡа. Абри, нас, 16 шықәса рзы ирыдыркылаз, нас, аналог НДС ҳәа иҟоу, уи, нас, изԥырхагаз рацәаҩхеит, аиашазы. Нас убригьы аҳәынҭқарра, сгәы иаанагоит, еилыркаап, нас абизнес алахәылацәа убри аганахьала ирыцхраап ҳәа даараӡа агәыӷра сымоуп. Уи иара НДС ҟалаанӡагьы, абри ҳара ҳҿакалашәа иҟоуп, ауаҩы бизнеск даналаго, ҟәрышьқәак раԥхьа анааиоулак, абри џьара машьына бзиак аахәаны, џьара уцаны, абарҭ иныхны, нас Уи иашаӡам, уи иашаӡам. Абри хәыҷык ԥхьаҟа, убас са сгәы иаанаго, абри ҳменталитет аума изыдҳәалоу, ԥхьаҟа аҿиарахьы иазхәыцӡом. Уигьы ыҟоуп, ҳәарада, нас уи иашаӡам. Убри баргьы иазгәабҭахьеит. Уи иашаӡам, ааи, уи иашаӡам, нас аусура уаналага, ухы-уԥсы зегьы аусура изукыроуп. Алҵшәа анаҟалак, нас иаахә иуҭаху, уаанӡа аус ууроуп. Амра, аҵыхәтәантәи арепортаж аҿы ишаҳҳәаз еиԥш, шәара даараӡа ирацәаны иара аҿаргьы аус рыдышәулоит. Иаанагои абри аҿар аус рыдулара шәзыҳәан, иаанагои хәыҷык ахыцқәа ҳзаарт? Нас, зыӡбахә уҳәаз иарбану, Арда? Нас аҿар, нас ари ҳара ҳзықәгәыӷуароуп уаҵәтәи амш азы, иашами, аҿар анааилак, нас иҟоуп, ирзымдыруа рацәоуп, аиашазы. Зны-зынла абри аԥсуа ҵасқәагьы нарзымдыруа. Абри ааӡаратә ашкол аҿы иаазшәа зны-зынла ииашаны амҩа инықәаҳҵогьы ыҟоуп, ҳанрацәажәо ыҟоуп, ҳанрабжьо ыҟоуп. Иаҭаху, нас, азауад иаҭаху дырҵара инамаданы рааӡарагь ҳаҿуп, уигьы ыҟоуп, аиашазы, нас, ишыҟоу сҳәо. Нас, даараӡа ҳаигәырӷьоит аҿар, нас, ргәацԥыҳәаны аус ахьыруа. Ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵоит дара. Абри абас базхәыцны аҿар адбыԥхьалома, абарҭ нас идырҵаны, егьины, нас ирҵарами, нас, ари аус заанкылаӡом, ԥхьаҟа ицароуп даргьы, нас, аҭаацәара рымоуп, ахәыҷқәа рымоуп, рхы ныҟәыргарами, убри, нас, убри азыҳәан даараӡа убри ҳацклаԥшуеит ҳара, убри аус. Иахьынӡаздыруа, ауараш ршырҭатә зауад иахьа абри агәыҳалалратә миссиа ҳәа ззырҳәо даара иацклаԥшуеит. Иахьа ацхыраарагьы рацәаны иҟашәҵоит. Ну, иҟоумҵаргьы ҟалоит, ӡәыр гәыбӷан шәиҭома? Ааи, аха, нас, Аԥсны аҭагылазаашьа шыҟоу жәдыруеит, нас агәаҟрақәа рацәоуп. Ҳара ҳахь инеиуа ацхыраара иаҳәо даараӡа ирацәоуп, Россиа ҳзышьҭоуп, нас зегь угәалашәаӡом. Ҳара ҩба-хԥа фонд партниорс ҳрымоуп, есымза, нас, ҳрыцхраауеит ԥарала, нас аспорт иахьынӡалшо ҳадгылоит, ҳацхраауеит, ачымазцәа ҳрыцхраауеит, нас иҳалшо ҟаҳҵоит. Зегьы рыцхраарагьы даараӡа иуадаҩуп, аиашаз. Амра, абас сҳәашьа шыҟоу сыздырам, аха ирацәаҩума шәа шәилагылоу? Иҟагәышьоуп иуҳәари, ааи. Мап зцәышәкуагьы ыҟоума? Ну, зынӡак алшара анҳамам, нас, зынӡак алшара анҳамам, мап рцәаҳкуеит, ҳәарада, зегьы ҳазрыцхрааӡом. Еилкаауп, аха аҵыхәтәаны салацәажәар сҭахын, даҽакы заҵәык хәыҷӡак, ремаркак ма ҳасабала, Ардагьы лҳәеит, абра буацәеи бареи ус еицыжәуеит, абра банхәыԥҳацәагьы рыӡбахә рҳәон, изакәызеи ауацәеи бареи, ауацәа аус рыцура, уара уандиректору? Нас аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, нас ҭаацәак еиԥш ҳауп зегьы. Нас санхәыԥҳа лоума, егьырҭ, нас сыуацәа роума, ҳәарада, зегь сыдгылоуп, исыцхраауеит, аха Амра, иаша ҳәа, плюсқәа акәу, аминусқәа акәу иаҳа иҟоу ауацәа аус рыцураҿы? Ууацәа уҭахцәа аныҟоу? Нас урҭ гәыкала, нас исыцхраар рҭахуп, ҳәарада, аха ари нас усуроуп, сара нас ус еибаҳҳәеит, ара аусураҿы сара нас анаплакы сахагылоуп. Аусура анҭыҵ, сара сҭацоуп, сҳәеит. Шәаага, абри азакәан шәықәныҟәоит иахьа. Ааи, убас иоуп. Еилкаауп. Аҭаацәаратәы анаҳҳәа, нас дызусҭзаалак аԥҳәыс лҿы иаҳараӡак, нас ба бҿгьы хымԥада акрызҵазкуа усуп анра. Азауад банахагыла, нас быԥшәма данбыԥха ашьҭахь, абри аҩыза аҭакԥхықәра бхахьы ианыбга, иара азауад адагьы ршьапы иқәбыргылар акәын быԥҳацәа, бхәыҷқәа. Ииашаҵәҟьаны ишԥеилабыгӡоз абри зегьы, ишԥабылшеи? Нас аԥхьаӡа иуадаҩын, ҳәарада, аха нас аӡӷабцәа, аиҳабацәа иаҳа еилыркаауан нас ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа. Абар дара быхазынақәа рысахьақәагьы. Нас аиҵбы Арина, нас уи усҟак илзеилкаауамызт иҟаз, насгьы лара иаҳа акалашәа лаб дидҳәалан, нас лабгьы дҟамлеит. Дахьеиҵбыз акәхап. Ааи, акәхап. Нас лабгьы дҟамлеит, саргьы сылбомызт. Нас лассы-лассы абри дааҟәымҵӡакәа аҭел дысзасуан. Мама, банбааиуеи аҩныҟа, банбааиуеи, банбааиуеи? Нас хәыҷы-хәыҷла дашьцыло далагеит, ҳәарада, лаҳәшьцәа, аиҳабацәа лыхӡыӡаауан, дырбон. Нас абас саргьы, нас аусуреи аҭаацәареи еиласыгӡон. Хәыҷӡак абри акы, абри бхы-бгәы зегьы азауад иахь ишьҭны, егьин аус ахьыбуз азыҳәан хәыҷык ирыгхеит ҳәа бгәы иаанамгаӡо? Мап, ус сгәы иаанагаӡом, нас исылшоз зегь ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Даргьы сџьабаа еилыркаауеит, еилыркаауеит, ҳәарада, сџьабаа пату ақәырҵоит, нас ахаан сгәы сыдмырхьыц. Бгәы ишԥаанаго, ишԥабзыҟоу бхәыҷқәа иахьа, нас, уи ҳәа бзиа бырбоит, егьиуп, ран боуп, аха игәадуроума дара рзыҳәан абри аҩыза абас иахьа ибылҵыз, иахьа бшыҟоу бара? Акәхап. Акәхап, ус сгәы иаанагоит, ааи. Ирҳәаӡом, иара уи иалацәажәаӡом, аха ус акәхап. Дара рхаҭақәагьы абри аиҳабацәа издыруеит еиуеиԥшым, даара аинтерес зҵоу занааҭқәа шалырхыз. Ааи. Ааи, арҿиаратә занааҭқәа. Дара рхала Брылацәажәар сҭахуп досу. Рыԥшьҩык рхала иалырхит рзанааҭқәа, рхала иқәлеит уи амҩа. Аиҳабы ла балага. Аиҳабы Наала, Наала лыхьӡуп. Уи далгеит Москватәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭа. Ари дсахьаҭыхҩуп, дизайнеруп амаҭәа аганахьала. Москва даналга, нас аҵара ацылҵеит Италиа, Милан аҵара лҵон, аҵараиурҭа Марангони аҿы. Нас дгьежьны дааит, аҭаацәара далалеит. Иахьа лхаҭагьы дануп, иахьагьы дануп, сара сандууп, изҳауеит смаҭа Мирон. Аҩбатәи сыԥҳа. Лус даҿума? Ааи, лус даҿуп, илымоуп лхатә студиа, аус даҿуп. Аҩбатәи аӡӷаб Лана далгеит Москватәи атехнологиатә университет. Уи даналга дҭалеит амагистратура РАНХиГС. Излеилыскаауа ала, бышьҭра иқәлаз лара лоуп, лара лоуп, да, иҭҳажьуа, нас Аалыҵ ахаҭабзиара еиҳабыс дамоуп. Ахаҭабзиара дахылаԥшуеит. Быҵҟари бымаҳәцәа роуп ҳәа соуп. Ааи, нас анык лаҳасабла насыԥ сыман, амаҳәцәа бзиақәа ахьсоуз. Аус быцызуа лара лоуп, ус ами? Иахьа аус сыцызуа Лана лоуп. Дахьыҟоу лара. Бышьҭа иқәлаз ҳәа ҳазҿыз. Нас анаҩсан? Анаҩсан ахԥатәи сыӡӷаб Амина. Уигьы Москва аҵараиурҭа дҭоуп, дрежиссиорхоит. Нас аҵараиурҭа ВГИК ахьӡуп. Мастерцәас илымоуп Ешба, Фенченко. Аԥшьтәи акурс аркра даҿуп. Аиҵбы Арина Санкт-Петербургтәи аҵараиурҭа дҭоуп. Уи дбиотехнологхоуп. Еилкаауп. Ииашаҵәҟьаны абри дара Нас иалырхқәаз азанааҭқәа уиаҟара, нас иуадаҩқәоу ара уиаҟара, нас идырқәамгьы азанааҭқәа ауп, уажә иҳәап, арежиссиорра дцозар аҭыԥҳа, хәыҷык уазхәыцроуп. Ааи. Мап, егьи ҳәа аӡәы иҿы бымкӡеит, зегьы брыдгылеит, ирҭахыз. Дара рхала иалырхит, дара рхала иалырхит, сара срыдгылеит, мап сымҳәаӡеит, избанзар даараӡа ирҭахын дара абарҭ азанааҭқәа. Бгәы иаанагома, дара бара ибылшоз зегь ҟабҵеит ҳәа, абри дара рзанааҭ рҿгьы акрылҵыртә еиԥш, иуаахартә еиԥш? Нас сара есқьаангьы ирыласааӡон аиашара, агәыбылра, нас ҳаԥсуа традициақәа ирыцәхьаҵыр сҭахӡам, нас аиҳабы дырдыруа, аиҵбы дырдыруа, нас убри аганахьала, нас исылшоз зегь ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, нас схәыҷқәа сара сзы гәыдуроуп, ҳәарада. Иахьа абри нас ахәыҷы шиазҵаауа еиԥш, абри ан лакәу, аб иакәу иаҳа бзиа иубо ҳәа, убри хәыҷык бзиа избаӡом, иашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, аха иахьа агәахәара бызҭо иаҳа иарбану, ари бҭаацәа аганахьала бҭыԥҳацәа ртәы акәу, азауад акәу еиҟароу? Ну, урҭ сзеидкылаӡом, избанзар схәыҷқәа раԥхьа игылоуп. Зегьы акоуп раԥхьа игылоуп. Ааи, ҳәарада, ааи, сануп сара раԥхьаӡа иргыланы. Нас азауад, аҿиара, амҽхак арҭбаара, нас Аԥсны аекономика ацхраара, ҳәарада. Ажәакала, егьа умҳәаргьы, бхәыҷқәа рынасыԥ раԥхьа ибыргылоит ԥҳәысҵас. Ааи. Иахьазы Амра Нуаԥҳа аихьӡара бзиақәа змоу, ақәҿиара бзиақәа змоу наплакҩуп. Маӡас иаҵои убри, бгәаанагарала? Избықәҿиеи абри зегьы? Сара маӡа ҳәа акгьы ыҟаӡам, аиашазы. Нас хықәкыс инышьҭоух абри аус насыгӡароуп ҳәа, нас ухы-уԥсы зегьы убри иахҭнуҵароуп. Аџьабаала мацаралоуп алҵшәагьы шаҟало. Насгьы абас аихьӡарақәа ахьҳамоу даараӡа, нас, ари зыбзоуроу аколлективоуп, аусуцәа. Зегьы, рызегьы ҭыԥхықә рыла иазнеиуеит русура, русура бзиа ирбоит, ргәы азыбылуеит, ҳәарада, ари аҳәоуқәшәарагь ҳамоуп. Нас, арада ибдыруазар акәхап аԥсуа лакә аҳәоуқәшәара. Иарбану? Нас алакә еиҭасҳәарыма? Еиҭаҳәа, идуума алакә? Маҷк идууп. Нас ари асы унишьҭан. Нас ахаҵа ашьыжь дангыла, ибеит ашьҭыԥ, ну, аҭыԥқәа шаныз асаҿы. Ари дзусҭада, иаҳҭааз, иҳамадаз ҳәа, нас ашьҭақәа дырхыланы дышнеиуаз, аԥааимбарцәа тәаны ибеит. Нас аԥааимбарцәа тәаны ианиба, иҟашәҵои ара ҳәа дразҵааит. Иҟаҳҵои умбои, рҳәеит, ҳааит уара уахь, рҳәеит, сасра иумоу акы умаҳхыроуп, рҳәеит. Иуҭаху алх, рҳәеит, уца аҩнаҟа, нас уҷкәынцәеи уареи шәеицәажә, амалоума, агәабзиароума, нас акы умаҳхыроуп ҳәа иарҳәеит. Нас аҩны дааит, нас иҷкәынцәа егьи аилацәажәара ҟарҵеит, аӡәы нас арахә раҳҭап иҳәеит, аӡәы нас агәабзиара раҳҭап иҳәеит, аҭаца ҿыц днанаган даан. Нас ари лабхәа иҿы дцәажәомызт, дыԥхашьомызт, ҿылҭуамызт, ҿылҭуамызт, нас саҭамыз лҳәеит, дырзыӡырҩуан, нас ус лҳәеит, саҭамыз лҳәеит, ак сҳәар ҟалома лҳәан, ааи, иҳәа лҳәан, ажәа рырҭеит. Аҳәоуқәшәара лҳәеит, ҳзаанрыжьааит, егьырҭ зегьы акгьы ҳҭахӡам лҳәеит. Нас иара днеины аԥааимбарцәа рҿы аҳәоуқәшәара ҳзааншәыжь ҳәа реиҳәеит. Нас дара ус рҳәеит, нас аҳәоуқәшәара анаҟала иаҳго ҳәа акгьы ыҟаӡам ҳәа рҳәеит. Ааи. Зегьы рыцку иароуп. Зегьы рыцку иароуп. Нас аҭаацәараҿгьы убысоуп ишоу, аҳәеиқәшәара ахьоу, аманшәаларагьы ауп. Иара ҳзауад аҿгьы убысоуп ишоу. Амра, иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи ҳаицәажәараҿ азыҳәан, бара беиԥш абас, ишԥасҳәари, аус иазыҟоу, бара беиԥш абас ҭакԥхықәрала аус иазнеиуа, сгәы иаанагоит, ҳакәша-быкәша уиаҟара ирацәаӡам ауаа ҳәа. Уимоу, иара ҷыдала ҭабуп ҳәа басҳәоит, абри бнапы злаку аус, абас аԥсуацәа ахаҵаны, аԥсуацәа аҟәны иахьыҟабҵо, абригьы бара бзыҳәан даара акрахьаҵанакуа. Баԥхьаҟа ибзеиӷьасшьоит иҵегь аихьӡарақәа, иҵегь ақәҿиарақәа, бҭыԥҳацәеи бареи, бмоҭацәеи шәеигымхааит, шәыгәқәа бзиаз раԥхьа инаргыланы. Иҭабуп, мамзар бзаалаҭ. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәареи ҳареи ҳаиҭеиқәшәоит иааиуа амчыбжь азыҳәаны, ахашаҽны, агәра шәҳаргоит, анаҩсгьы аинтерес зҵоу асасцәа шышәзааҳартуа, ишшәыдаагало. Ҳаиқәшәаранӡа. Иҭабуп иаҳзыӡырҩуаз.